Chin Cherry Group nih Mirang holh cawnnak app kan rak zuarmi kha zeitindah download na tuah lai i zeitindah install na tuah lai timi kha cawnnak te tawite kan vun tuah ta hna lai. I a pakhatnak na kal hnga dingmi cu link download download na kuatmi te kha email link i rak in kuatmi te kha na on piak lai. Media file hin kan vun download lai. I media file nih kuatmi link te kha na click piak lai. Na click piak i browser ah khan an kalpi i hika zawn ah hin a cunglei ah hin Mirang holh cawnnak .apk timi nan hmuh lai. Cun a tanglei hika zawn te hin green color in Mirang holh cawnnak download cun 52 .17 MB timi nan hmuh lai. Imi hihi nan hmehpiak lai. Na hmeh dih hnu ah khan Google Chrome in on na si ahcun cancel le OK ra lai i OK na hmehpiak lai. OK na hmeh dih hnu ah khan a cunglei te hin notification ka zawn te khin a cunglei te khin a hmia arrow te tanglei a sawhmi te khi khi te khi nan hmuhpiak lai. Ima khi khi te um ah khin cun aa download thluahmah cang tinak si tu khi a download thluahmah lio. A download dih deng cang. Ok, a vun download dih khin cun khi khi na download mi kha na vun click tikah hi phun hnih a rak chuak lai. Package installer timi le macun scan with logout before timi hi a chuak lai i hi pahnih hin package installer timi khi na thim piak lai i pakhat hi always si, pakhat si just once ti si i a tang deuh ca bok ngut ummi te hi. Okay, always le just once timi si. Just once timi na hmeh piak lai. Just once timi na hmeh piak dih hnu khan install block tiah a rak cuang. Hi install block a rak cuan tik hin zeihmanh thinphah a um lo. Hika zawn hin zeidah na kal piak lai ti cun setting ah khan kal law, security ah khan kal law, unknown source timi te kha thlen piak tiah hika zawn hin step by step tein ca vun ṭialmi um hi. Hika zawn hin setting na kal piak lai i Setting na kal dih hnu ah khan direct in security vei ah khan an kalpi colh i hika zawn te hin unknown source timi te hika zawn te bok ummi te hi check na tuah piak lai. Check na tuah piak dih hnu ah khan hika zawn hin cancel le okay piak a um i okay na hmeh piak lai. Ok, na hmeh dih hnu ah khan Mirang holh cawnnak app install nak lei ah khan an kalpi ṭhan, an kirpi ṭhan. Install le cancel ummi install na tuah piak lai. Ok, install dih cang. Install dih cang i a tanglei ah khin a cunglei ah ca aa ṭialmi cu app install tiah a ti. A tang ah khin done le open timi um i na duh le done zong na hmeh khawh, na duh le open zong na hmeh piak khawh. Open kan vun hmeh piak lai. Open kan hmehpiak dih hnu ah khan zeidah si tiah cun a cunglei ah hin serial note timi te hi nan hmuhpiak lai. Hi serial note te hi a cunglei i serial note aa timi te hi copy timi te nan hmehpiak lai. Nan hmehpiak lai i hihi app a zuartu sin ah khan nan kuat ṭhan lai i humbat un na kir ṭhan lai. Humbat un na kir dih hnu ah khan Viber in maw text message in maw nangmah naa ziak deuh ning in khan na hei kuat lai mu. Na hei kuat lai i kha link te kha paste na tuah piak lai i a zuartu sin ah khan na hei kuat piak lai. Na hei kuat dih hnu, na hei kuat dih hnu ah khan zeidah si tiah cun anmah a zuartu hna nih khan app ID a tang zawn te i ṭial awk ca te kha tlawmpal ah minute rauh hlan ah minute pakhat tlin hlan ah maw na kuat hna le cang khan an rak in kuat colh ko lai. Ok, an rak kan kuat cang. An rak kan kuat dih cang i hihi an rak kan kuatmi te hi sau nawn ka hmehpiak lai i copy timi te ka hmehpiak ve lai. Cu hnu ah khan Mirang holh cawnnak app timi lei khan ka hei kir ṭhan lai. I Mirang holh cawnnak kha ka home screen ah um lo a si ahcun sorry home screen ah um lo a si ahcun hika zawn app timi hi ka hmehpiak lai i Mirang holh cawnnak timi ka zohpiak lai. Hika zawn te hin icon te hi nan hmuh ko lai. Hihi Mirang holh cawnnak ti khan na hmeh ṭhan lai i hika zawn app ID timi chung hin tunai i an rak kan kuatmi kha. sau nan ka hmeh piak lai, paste kha ka ṭial piak lai. Mah hnu ah khan app ID ka ṭial dih hnu ah khan hika zawn ah hin okay ka hmeh piak lai. Cu app ID na ṭial hlan le ID na ṭial hin okay na hmeh hlan ah a si khawh ahcun hihi serial note le serial note hi le ma cucun app ID hi a si khawh ahcun i fim law a ṭha. I a ruang cu na tahchunhnak ah na form a rawh hei ti bantuk na form kha i reset na tuah i install tuah ṭhan na duh le vai ah khan hihi serial note le hihi app hi aa khat pengmi a si lai. I mah dih hnu khan cun hi ṭha tein na fim dih hnu ah khan cun na form i app ID na ṭial dih hnu ah khan a tang te okay peknak a um i hihi okay timi te na hmeh piak lai. Okay, a serial note te na vun ṭial dih bak in khan ka lawm timi te kha hika zawn a tanglei khan comment te na hmuh lai i cu dih hnu ah khan khaka hmun in khan an chuahpi lai i Mirang holh cawnnak app timi te kha na vun click khan cun na tlamtling cang ko lai. Hi mah ti khan file download tuah ning le install tuah ning a si.